Tsoom phooj ywg na, no kuj twb yog tuaj saib lawv ua tus phauj lub tsev ces lawv kuj tsis tau khawb qhov ncauj li cas. Lawv kuj tseem cab tau xaim ntsuas tau tiav tiav no xwb ces tej zaum tag kis nag kis tej ces lawv tuaj khawb qhov ncauj thiab khawb hoob nab thiab ces tej zaum lawv yuav pib rau ib ob hnub tom ntej no. Peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws pab caum caum thiab na, pab caum saib thiab seb yuav ua tau lub tsev los zoo li cas na tsoom phooj ywg na. No mas nws yuav tig nab npab rau tom no na. Tig nab npab tom no ces yog nab npab yuav tig rau sab tom no, sab kuv nyob no. Ces lub tsev no tshuav me ntsis no rau pem rau tau nyob. Ho lub nab npab ces yuav txhawb pem no, chav hoob qhuas nyob rau pem no, ho ob lub hoob pw nyob rau sab pem, lub hoob nab nyob rau kem nruab nrab. Ces ib kem tom no ces yog lub txaj pw thiab. Ces kem ntawm no ces nws yog ib qho lab npias nyob me ntsis li ntawm no xwb na, lub tsev no me ais thiab xwb na. Tsev no yog 9 คูณ 10. Ces kuj tag nrho cov av li thiab na, cov av ces tshuav me ais no thiab xwb, tshuav li 5 mev xwb, 5 mev 6 mev rau qhov chaw nyob ntawm no xwb. Cov av nyob rau hauv Vias no kim tshaj plaws na tsoom phooj ywg. Yus tau qhov me no xwb mas yeej tag nyiaj ntau tshaj plaws li thiab. Tsis muaj nyiaj ces yuav tsis tau av hauv nroog no li na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, rov qab taug lw saib thiab seb lub tsev no yuav ua tau los zoo li cas na. Kuv thauj lub tsev no tuaj nyob nkaus tshav thiaj tau saib lawv ua tsev lawm. Tshav kub tiag tiag li. Tshav kub tshaj plaws, cov me nyuam no tuaj thiab. Koj tuaj dab tsi os? Yog tias li no lawm.